Halo, assalamualaikum guys, coba lagi ya bersama saya Mbak Nur guys. Hari ini Mbak Nur batuk, kepengen makan yang pedas-pedas ini, bakso sama si kecil. Makan apa dek? Makan bakso. Mantap. Ini Mbak Nur kurang sehat guys, batuk, jadi kepengen makan yang panas-panas. Yang ini baksonya baru mantap. Enggak baca doa dulu. Sebelum makan kita baca doa dulu ya. Amin. Tidak banget. Minum dulu guys biar seger. Aku dikasih makanan. Jangan. Mantap. Baksonya Ampang guys. besar. Pak Lulu malah bu alpa. Jadi kau nyukat. Mana? Kau nggak entah kayaknya apa. Tunggu kan masak sih. Apa mas? Satu porsi ini besar ya. Kayaknya enggak habis sebenarnya. Aku yang nggak habis. Kasih masak sih. Dibelah guys. Baksonya dalamnya ada bakso kecil-kecil. Maaf ya guys, suara Mbak ini serak lagi batuk. Iya guys. Nah ini. Nah. Bakso gede guys. Bakso gede. Ngalir. Ngalir deh. Tutupan. Bukannya YouTube. Mantap.
Bagus. Nambah pentol. Wis. Bapak ini lho. Nambah pentol. Enggak, Bu. Ada yang enggak, Bu, dirantai. Dibungkus kayak ini Mas Aseng. Bagus. Pedas, guys. Bagus. Nah. Wes. Tak rokokne. Neng ndi? Bengi iki. Alam. Ternyata nggak habis, guys. Wis Ndorowati iki. Nggak habis. Bagus. Alhamdulillah. Dibungkus. Kasih Mas Aseng. Oh ya. Oke guys, sampai di sini dulu video Mbak Nem lagi nggak Gimana sapa lo dijabut iki? sakit ini suaranya nggak ada guys. Masa saiki Oke. mustahil. Sampai di sini video Mbak Nem, mudah-mudahan terhibur dengan Oh. suaranya nggak ada. Oke, assalamualaikum. Dadah. Jumpa lagi. Jangan lupa Oke, komen, like ya dan sunat. subscribe. Jangan lupa komen, Sunat like dan dengan subscribe. Ndorowati Ayo. ae. Jangan lupa komen dan subscribe. Murah. Oke, bye. Bye bye. Jumpa lagi. Anak toh.